Assalamu alaikum, Soninkalemu, Soninka mugano, lellen do xeeri, lellen xubarun payke. O gi bangandin xa danŋa geli tele Murabitun xubaru loraqe. Mauritanie jamaane ɲimmanke ŋa a kata ɲaana gollu yimmankaxu ŋa gelli Adrar mara ŋa, o na a bangandi xa danŋa a ku ŋa ke ngolle e ku ŋa, o na bangandi xa danŋa killu xoore yan ku ŋa a kata a ino o girene ku ŋa ken kille a geni ku ŋa a ga gidu naxa. Mauritanie jamaane ŋa lenki do kebe gi fene ngiri ku ŋa gizame ɲaani e ku ŋa 15000 fo nan xaye ku ŋa i yan kata tene ke gizame ya ku ŋa a semben su ku ŋa yaxaru ɲaani. Fédération Mauritanienne kebe ga siki gelli football nkaraŋa i kata a ku ŋa wal wutte deberini kudo i ga yimmanke sugandini i gelli fédération ke danŋa yimmanke fana ke i yille a ya terini a geni Ahmed Wuli Yahya. A bismillah, xubarun pay ke Soninkan xanne ŋa i ga gilli ti xa danŋa ti tele Murabitun xubarun po fana ngeni kebe e ku ŋa Mauritanie jamaane ɲimmanke Mohamed Wul Abdel Aziz a kata ɲaana gollu yimmankaxu ŋa ku ŋa gelli Adrar mara ŋa, o na a bangandi xa danŋa a su untuxo ku ŋa belediye kebe i ga a xili Ain Heltaya, o na a bangandi e xa danŋa a ged kebe ino gire e ku ŋa kille yan ku ŋa a ga gidu naxa ŋa ku ŋa, o na a bangandi e xa danŋa a ku ŋa e kille ke ku ŋa a golle e ke ku ŋa i gedi nabure kebe rey aw tengene e ku ŋa miliyar ni tummi ku ŋa jamaane ke e xalisi ŋa. O na a bangandi e xa danŋa a ku ŋa a golle ke ku ŋa a kata dumene e ku ŋa sine do fo a ga tengene e 30 e xaso. O na a bangandi e xa danŋa a ku ŋa ke e kille ya ku ŋa i kata a ino girene gelli Adrar mara ɲa, o na a bangandi e xa danŋa jamaane ke yimmanke ŋa ku ŋa a kata telle e xantande ku ŋa gelli i ken kara ya ku ŋa Adrar mara ke noxo ŋa a na ɲi lapitane en ka a geni i ku ŋa a kata telle non xa xanta moxo kebe gan xabanta xa a gen telle e ken xantande e ku ŋa gelli Adrar mara ke a bana mi daga ku ŋa a do o sappa xoore e kata telle domi. Mauritanie jamaane ŋa lenki kota ŋa i do kebe gi fene ngiri ku ŋa gizame ɲaani, o na a bangandi e xa danŋa a ku ŋa kole e jinŋa a ku ŋa i sinu fana ŋa lomnu ŋa i ga a rono o ku ŋa, o na a bangandi e xa danŋa ku ŋa lomnu ku beni haqqe ngi tege e ke gizame ku ŋa 1002 i ku ŋa fo nan xaye i yan kata a teyene. Xa ku lomnu ku ŋa a semben su ku ŋa yaxaru ɲaani beri an ga na keme su wutu ku ŋa 51 ke ku ŋa yaxaru ɲaani. O na a bangandi e xa danŋa ku ŋa ku lomnu ku ŋa i kata i taxandini ku ŋa komo o kebi a do 44 do centre ni segi i di i taxandi ku ɲa naxa ŋa. O na a bangandi xa danŋa keme ke do centre nu ku naxati ku ŋa i ni tori debe ke ya Nouakchott centre bane a wi Bamako kutu ŋa ku ŋa i wi jamaane noxo ŋa. Fédération Mauritanienne kebe ga sikki gelli football nkaraŋa a geni xodaŋa ku ŋa lenki kota ŋa i doro i na mbakke ɲaani me ku ŋa kudo i ga yimmanke sugandini gelli i fédération ke danŋa. Haqqat kebe i gedi wal wutte e deberi ku ŋa i yimmanke o fana ke ku ŋa a geni Ahmed Wuli Yahya i yille a ya sigi i yille a ya sugandini ku ŋa kudo i gedi teri ku ŋa a taxadu kurumban kamma. O na a bangandi e xa danŋa a happu ŋa ku ŋa a ga dumene sinu o naxati i jaate. O na a bangandi e xa danŋa ke su ku ŋa a ri haqqati kebe ku ŋa Mauritanie jamaane ŋa a suntoxo Murabitun kippu ŋa i ga Coupe d'Afrique kane e terin ku ŋa a ga rini ɲa ku ŋa xaso kebe geni juin e gelli Misra jamaane ŋa. O nda girino ŋa o tengene xoda ɲa i ga FC kebe xilli a geni kippu ku ŋa a geni Sinim Kasado, o na a bangandi e xa danŋa lenki kota ŋa i do championnat yandi me ku ŋa a geni i ku ŋa jamaane ke yimmanke en championnat ŋa ku ŋa, o na a bangandi e xa danŋa lenki kota ŋa i kata gollu lora kullono me ku ŋa xa match legre ke ku ŋa i kata a jouene ku ŋa Mauritanie tori debe ɲa Nouakchott i ga stade kebe xilli stade Cheikhna Wul Boydia, o na a bangandi xa danŋa final ke ku ŋa a geni Sinim Kasado a do FC Kidiye naxa ŋa, o na a bangandi e xa danŋa Sinim Kasado kata but bane roni ya ti i xafo o ku ŋa, o na a bangandi i xa danŋa but ke ku ŋa, i be ga rondi ku ŋa a geni Bubu Bokum, o na a bangandi xa danŋa a do rondi i ku ŋa i sak 17 nde ɲa, o na a bangandi i xa danŋa a ku ŋa. I saqa 17nde ɲan kunga i gi kata ke but rondini, o na bangandi xa danga haqqati kebe match ke gi ɲeme kunga. Coupe ke kunga ministre ni ɲimmanke nga a geni Mohamed Salim Boul Béchir, a yan kata a coupe ke wutu kunga na a kini kunga ku u xoda a ketano ya moxo kebe gan xawanta. Xa FC kebe kunga i ga xilli kidiye ku ben gebi wale ŋutu kunga i entraîneur mbatta maxa nga a geni Mohamed Abdallahi Wul Matal Talla a kata a bangandini i kunga a ti i di feren su ɲa kunga kudo i xa ga fayini ga katana coupe ke kita moxo be kunga. Xa a timu fartanŋo gobu u kita a kunga Alla du gollu ɲa kunduya. Mauritanie n jamane nga kunga i ministre be ga sikki do i jamanen sella do n xubare nga kunga a geni Ismail Wul Cheikh Ahmed kunga o na bangandi xa danga lenki i kota nga kunga Mauritanie n jamane nga kunga a su do dugunde ɲani me kunga beri a nan xawa nta telle e terende e kunga gelli jama n falle kunga a suntuxo Arabun jamanu ku kunga Saudiya n jamanen takke gemi ɲeme e bakke kunga a terende ke e kunga a ga a joppen kunga o ga xaso o kebe kunga a 20 do a kebu nga nan daga a wara a 30 do a bane nga kudo kunga a ga telle teye taxu filli a na ɲi kun taxu kunga i ga ɲana Arabun jamanu ku kunga i ga katana sefene dossier ni kamma a na ɲi dossier muhimmanto o geni kunga a gelli Arabun jamanu ku u karanga. O n da girino nga candidat kebe geni Mohamed Wul Mawlud, o na a bangandi xa danga Wul Mawlud kunga geni parti kebe geni IFP a geni a yimmanke nga a kunga i kata conférence de presse deberini conférence de presse ke noxo nga a ke Wul Mawlud a kata a bangandini kunga a ti Mauritanie n fanka nga lenki kota nga kebe suwa ga tengene kunga a gelli siɲandu karanga maman xa fite fuye karanga i nan xawa su sigindini ya. I nan xawa tunu lenki kota nga nanti i happu nga i manda nga a ɲeme. A kata a bangandin kunga a société kebe e kunga i ga a xilli sinim kunga a di ɲi i jami fi i tappa kunga i do société tana naxa nga a geni Australie société nga a kata a bangandini a ti ken fi kunga a gi i ɲeme kunga an xawanta i na a raqe e soxundi i mi xawanta i ga a kurumbaxundini beri i kunga i wotu ken société e kunga i nda fite fu i do ken naxa a nga kunga anti Mauritanie jamane nga. Anti Iran sene beri an ga na a fayi i kunga i ga tono o be e kita kunga keme su kunga Mauritanie jamane ni 20 ya kun kita 80 e ke kunga Australie jamane ɲa foni ken kunga a ke Mohamed Mawlud a kata a bangandini a ti ken golle kunga i mi xawanta i ga a kurumbaxundini a kata a bangandini a ti i ga a kurumbaxundini kunga i di kurumbaxundi i jiwure ya mukke e maxa nga kunga a kata a bangandini kunga a ti ku gollu ya an xawanta lenki kota nga i na i raqe soxundi. Fonnan xawu mouvement Mauritanie tori debe nga Nouakchott i di kittun kini me na manxaɲe wara baranga o na a bangandi xa danga i manxaɲe ke noxo nga i kata bangandini i ti candidat kebe e geni kunga Mohamed Wul Cheikh Mohamed Ahmed Wul Khazwani kunga i kata bangandini i ti i wudo a batte e nga kunga moxo kebe gan xawanta gelli sugandinde kebe ga riniya kunga xaso kebe geni juin i kata a bangandini kunga i ti wudo a batte nga kunga kudo kebe geni développement nga a ga tallantelle kane moxo be e kunga a do jamane nga a ga tallantelle kane moxo be kunga a do bireyen posire nga gelli fagge en kara nga kunga a do kebe geni DG nga i ga fayini kunga i ga a sebetindini Mauritanie jamane nga moxo kebe. Fonnan xawu coalition nga i xadi i kittun kini me kunga na atelier ni wara baranga Mauritanie tori debe nga Nouakchott o na bangandi xa danga ko ke atelier kunga fonnan xawu gobu kata munne fene e bakke kudo i ga a fayini kunga ke atelier ya i ga a ɲana moxo kebe beri i kata a bangandini i ti ganni xase e nga kunga Mauritanie jamane nga soro ɲana do candidat mbatte ɲa do xalisi ɲa a batte e do xalisi n xubare mbatte maman xa a giri do ke ya walla do ke xa i kata bangandini i ti lenki kota nga ke n taxadu kunga i kata bangandini i ti ku atelier ni noxo nga in fayiniya fonnan xawu nga i xotani ngeni i kebe e kunga do i ga a kebe mulla do i anniya ngeni kebe kunga i na i programme ndeberi kunga i na daga i na kini candidat selle candidat ke e kunga i programme ke gana a yaxo n kane faga kunga i na fayi i do a ga gollini i moxo o kebe. Xa o na a bangandi i xa danga i kata a bangandini kunga i ti ganninji nga an taxa lalle nga in taxa gollini kundu beri lenki i kota nga Mauritanie in jamane ɲan fesi i fonnan xawu danga fofo. O na bangandi xa danŋa syndicat a kebe ga sikki i kunŋa gelli yonkin cahan kara ŋa kunŋa, o na a bangandi xa danŋa i xadi kitun kiniŋe me Mauritanie turi debe ŋa Nouakchott na fitiri wara baranŋa, o na bangandi xa danŋa ken fitiriye ya kunŋa xirisi gobu kata munne fene bakke a suntoxo kunŋa serbeni ga sikki gelli i bette ke karanŋa. I kata a bangandini i kunŋa i tin fayiniya i ga i kittun kinni me moxo kebe kunŋa i ga gambanaxu u deberini kunŋa, i gambanaxu ke noxonŋa i ga fayini kunŋa ma i kun jarandano i haqqunŋa i ga katana i kitta moxo o kebe a na ɲi inti yolene. Accident kata ɲana kille kunŋa, a na ɲi kille e kebe kunŋa i ga a xilli Emel. O na a bangandi xa danŋa ke accident ya kunŋa a kata sikki kunŋa soro o filli kunŋa i kata toxo accident ke kunŋa soro kargi i tanani kunŋa i kata jogini moxo kebe gan xawanta. O na a bangandi i xa danŋa kunŋa accident ke kunŋa a ɲa a kille e ke ya a kunŋa Butilmiti kille e ke kunŋa tankargi tanpille a do kilomètre ni kargi kunŋa katti an ga jofini Butilmitiya. O na a bangandi i xa danŋa ke accident kunŋa a ri haqqati i kebe e kunŋa assemblée noxo ŋa kunŋa futun futun ga ken kara kunŋa ken futun futu a ga a tengene kunŋa i gan xabu fi tappa me naxanŋa a ga a tengene kunŋa Butilmiti do a lege naxanŋa a godoronŋa a gan patanta surono moxo o kebe. Politigin karanŋa har bisa kunŋa Mauritanie jamane ŋa fofu su ɲeme kunŋa i doro i nan bakke ɲampinni me kunŋa. O na a bangandi xa danŋa ke haqqati ya candidat gobu kunŋa i do fartaxunto kata taxunu dome a suntoxo Amérique n fartaxunte ŋa kunŋa Mauritanie jamane ŋa kunŋa a toxo ngeni Michael Dontuman. O na bangandi xa danŋa xadi kone Adama Terinka a na fatan fancindi e kini xaya a ga tengene e ken kara. Amérique jamanu ku kofumanton fartaxunte be ga gel jamane torde be ŋa Nouakchott a geni Dodman a di digamu bangandi ti jamanu ku kofumanton toxo ŋa gel kebe ga tangana jamanu ɲimma sugande be gan xaw ɲana jamane ke ya tinan xawa sikki gelli gollu danŋa jamane ke dininde ŋa kana gel démocratie danŋa Mauritanie jamane sarere men su. Bata xenoxo ti Amérique jamanu ku kofumanton sormandana ŋa gel jamane ke torde be ŋa Nouakchott a ken Dodman a kata bangan nanti jamanu ku kofumanton toride be ŋa geni Washington i siginton ni gel kebe ga tangana i gan xawa golɲalla maxuroni do jama ɲimmanku kebe nda kata torini gel kebe ga ta i gan xawa mamandi digamu tangandine golle kebe a gan xa wutu Mauritanie jamane fankandanŋa. Jama ɲimmanku sugande kenda dangi geli dukiteye kamma a do ɲokkoye dido jamane ke sarere men sugana a wutu dome. Ken bataxe ti fartaxunte ke a ɲaŋi bito dangi falle fare be ga geli Nations Unies danŋa Afrique kinxenna take a do geli Saheli jamanu ku danŋa a geri geli jamane ke torde be ŋa Nouakchott ti Nations Unies toxo ŋa geli kebe ga tangana jamane ke jama ɲimmanku sugandinde ngollu xantande ndanŋa. Nations Unies fare ke a do jamane ke yimmanke kattamme walla a do jamane ke commission be ga sikki geli sugandinde ndanŋa a yimmanke a do candidat nu kusu kofumanto nan kat haqilu faraxan geli kebe ga tana katun ku bene ga tangana jama ɲimmanku sugande kebe ga xawa ɲana sine ke xase tumundi a tanpille nda fillo. Kure kebe ga sikki geli Europe jamanu ku danŋa Mauritanie danŋa a yimmanke a geni Jako Moderazo a xa di digamu bangandi hakati danginte geli kebe ga tangana i gan xawa sere xa walla kunŋa a ga sikki geli Mauritanie danŋa gollu xantande ndanŋa kunŋen xo jama ɲimmanku sugande xawa ɲana sine ke xase tumundi noxo gela ga sikki geli jamane ke sigi xanne a munnafa ndanŋa ti dunte ŋu filli. Tirindinde be ga bara gelu xurowu danŋa jama ɲimmanku sugandinde i nan xawa me famuna kamma a do baranto ku kofumanto a do candidat nu ku sugan xawa me famunu geli kebe ga tangana i gan xa gollu kitte kebe wutu a na ɲi kure kebe ga sikki geli jama ɲimmanku sugandinde moxo danŋa a gan xawa telle kane moxo kebe. Xa maganta ɲa baranton katta bangandini nanti kure kebe ga sikki geli jama ɲimmanku sugandinde moxo danŋa ku i su kunke nga sembene serbe kunŋa a ni ya candidat kebe geni Xazuwani a geni fankan candidat. Haqilu faraxe ɲa jamane ke fanka ndo jamane ke baranton kofumanton sunaxanŋa jamane ke sorombandana be ga sikki do jamane ke noxon fini a da yuruwe mbatte i gan xawa ximanu ku benu wutu i ga tangana jamane ke commission be ga sikki geli jama ɲimmanku sugandinde a xantandu ndanŋa geli sugandinde kebe gan xawa ɲani sine ke xase tumundi a tanpille nda filli. Kuwani lenki xubaru ŋa mare muxa benu go terinkana xa ga o fayini kunŋa xa katti o bucce xa wara kunŋa ma o gede xa simmandi do xubaru loraqe. Mauritanie jamane ɲimmanke ŋa a kata ɲana gollu yimmankaxu ŋa geli Adrar mara ŋa o na bangandi xa danŋa kun gollu kunŋa i gi dume e tanjikke e xaso. Mauritanie jamane ŋa i do kebe ge fene ngiri lenki examen ɲani fo nga tengene tankebe wujine fo nan xaye yankata teyene examen ke xa semben cukunŋa yaxaru ɲani. Fédération Mauritanienne be ga sikki kunŋa geli football nkaraŋa a geni xoda ŋa kunŋa i kata sugandinde deberini sugandinde ke kunŋa, i gannin xirsi xase ke kunŋa, i yille a ya terini i taxadu kurumban karanŋa kamma kunŋa, a happunga dumene e sinu o naxati. Maremu har bisa o na xa ciganaya o na xa mamati xa terinke yendo xa fayinde ŋa kuwani lenki i xubaru ŋa xa i be gana lefi yillene xubarun payini Alla wa i fayini Murabitun page Facebook ŋa. O ga a ke xaso kebe a gene Ramadan ŋa kunŋa ken kunŋa o tini xa danŋa Ramadan Mubarak na sumu kuɲa sumu uraganto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.